Aming bwsa nanasongni aming oro se bai ri risio, o swkang dino bamani do hinkhe oro chuki o thujak ya lai khe phan thuya hinkhe ba o jaga o haino bisina simi boi tonijak ta hinkhe oro bawi ri rikha mangnwi. Bumano solnai masa kosom bai kuphur do hinkhe tei masa hinkhe asta kuphur. O jaga o no bini bwsa tola o bohok tola o khe hui tonwi ri rw bo. Eko bini o bwsani bahan rok swlagwi tongo tabuk tabuk hinkhe tei masa kuphur hinkhe ayang o tola o bohok bisingo phobjak rok wngwi tongkha na nainaidi. Pungwi tongkha eko bwsa. O bumano solnai masa hinkhe tei masa asta kuphur total duita bao. Naisik tongkha kiru bahar phaijaknai se kharma jaga oro. Lechi mun tongbaikha kisa kisa, nanasongni ro nahaidi kwbangma khe mun tongkha. Aswk to muiya kho, taklai janta singya saimano tei janta sogo. Ei koyang rogo buphang bura wngjak bwla baluk sukha buphang obo. Chwng sa saya khupo buphang. Nainaidi janta khe thaisukha. Kwbangma khe thaiphano tangma se kumo church rogo mane puila puila thaimani to church o rwna nang bwla haini bagwi bosor kwtal o thaimani bagwi church o ma rwo ta. Church o rwmani pore se masa sinai. O pun se naharkhe kwchak colour naithokmani. Mangnwi bwta bahanok. O takhum yang mang hayo, nanasoni yang o chini yang khe tongliya. Ai khe phiyok kheno yang mang hayo, hwnkhe mana nayo nahala bolong bolong habo. Tam rok cha sidu bolongo tam tongwi sa. Yang bo jamuk munwi tongkha, kwrai si tongkha jamuk munwi se tei ha tei kwbang khe mung khe chasinai. Eko nai naidi thena thena o mun tongkha. Omo kisa chainai gina eko mwkhangwi gana sabla. Thothok chainai gina tei kisa khagwi. Eko buphang kotorma bwla hwnkhe janta khe thaisugo sakao. Gana gana eko hai mahanwi tong. Solai khagwi saiman. Thok bwla sa chainai mani tei kisa chainai ginai. Thaisukha. Wng hakor tei bui ko. Abono khagwi paimani kwthwng bai kum bai se phaisuk hinkhe omono koi ekta jagani kumuno chakana khaksa maya mane khe kisa chugudo mahan prai mahan prai rok wng ta hwnkhe tolani hinkhe kwthwng ko sakani khe mun tongmaikha hwnkhe tolani je mahan mani choi paikha ang khe tabuk mahan bedek kaisa khagwi namani ta hwnkhe norokno phunuknai norok naitongdi ani vlog no paiyasak jora twi. Tabuk khe ang oro twgo asta twi thanda thanda fridge ni kariwi nakha. Hinkhe yang khe chini tong kisa tong suwamo bo hinkhe yang lebu thani no ang tabuk sorbot khai nwngnai aswk khe tungsuka satung bo hinkhe ba hinkhe chwng tabuk sorbot khai nwngnai hinkhe norok nai tongdi asta twi bo thanda sida haino pura twktak se tangmani thanda wngsuka hinkhe tabuk ang oro lebu rokno rawi sapik yakwi rikrwnai. Tabuk ang o jaga o lebu kaisa kaisa khe rawi rwi tongo. Omo bo lebu se kwlai ya, jami se sida rakmani nai naidi eko ang puila o no omo hai khe jotono no rawi rwi rwbainai tarpore hinkhe sepnai. Puila o no rai nakha hinkhe aswk kuno kosto kwrwi ta mane phat phat sep tongo hai ta bwtwi hinkhe tabuk ang twgo phat phat khe rawi rwi tongo tarpore hinkhe ang sepnai. Tabuk khe ang sebwi tongo, yasku kwrwi bwla ani yago hwnkhe haini bagwi o yasku yasima yoksukha sasukha markhano hinkhe amo kosto khe ang sapikgwi tongo hinkhe norok nai tongdi do kaham khe hinkhe tabuk chwng sapikgwi yakui thanda khe nwnglainai hinkhe norokno phunugwi tongano. Hinkhe tabuk sapikgwi yakui paipaikha jotono hinkhe ang ta chini ri risinai. Chini bo kisa tong songkhe jotono ri ribai sinai ang yak bai no ri risinai phat phat khe nawi chamos bai hinkhe lernai bwla haini bagwi hinkhe yak bai phat phat nawi khe rwya koi ang bono tei kaisa manwi nawi yang si yang si twi no pakuknai hinkhe norok nai tongdi. Finally guys, hinkhe ang o jaga ni no ordek sankhi oro ri rikha do, eko sankhi ni o kwrwi hinkhe o sankhi jak o phena kaisa tongkha ta hinkhe omo khe sankhi jak kwchwng wngjak thaswngjak hinkhe mo khe sankhi jak khe tola kisa sa oko jami ni bwswlwi rok tongo hinkhe tabuk no nwng pailai gina chwng thanda se khe thok nwngwi naidi norok bo hai khe tungma jora rok waisa waisa sorbot rok bo khainani ta bazar ni cold drink rok nwngyawi nogo no swnamwi nwngdi hinkhe thogo hinkhe tabuk kisa nwng naikhe chini bo kom wngkha bahai taste khainani. Bottle o dairi rwbaikha, chuwak kahai wng tongya da. Chuwak system, mane chuwak colour hai wng tongo ta, wngkha dairi rwbaikha. Hinkhe oro glass o tei kisa sa tongkho, tei glass thaisa amo je nwngnai nwngsitong bottle. Adong madang hinwi tei o jaga daliya ta ang. Hinkhe tabuk omono halto nahardi eko tamo thangbaikha rogo twi rok sibaiwi eko tabuk subai rwna. Hinkhe tabuk khe fridge bisingo dairi rwkha, hinkhe sarigo phano nwngwi mano thanda wngwi tongkha emergency bising khe dairi rwkha, hinkhe tabuk ang kisa thaichuk chagana. Guys, ri se swnglaijak kha, swkang dino rasu pema se, tisa tisa swnglaijak kha, sida mar, sida ri swngo tago, swngo tago, sida mar pura swng. Hinkhe tabuk ordek swng paikha, hinkhe tei ordek swngna tongkho, eko goniwi swngo bwla bwthai kaisa kaisa aswk rwnani ojon khe twi tisa narwgo yango, hinkhe yang khe ri swngnai rok mangnwi eko aswk laijak sikili bai kaijak. Hinkhe mwkhang rok tisa nokni borok mwkhang ta tisa din sa haiphano ang khogwi aste khe tisa hinwi uansuk tongo, hinkhe tisa sawi tongkha. Hinkhe eko nuk mankha na belai naithok, hinkhe omoni gana biyang thangsa tuni rikha. O kormoni gana. Omoni gana hinkhe tak paijak do kwchak, hinkhe bo nogo tuni rijak bo. Bui naikhe khe nojor nangnai se hinwi. Tabuk khe chwng yango bisoni bai khe gangla bwlai khaknani naharjak, ama masa pi masa khaiwi gangla bwlai chaya balok suka hinwi tabuk khagwi tarwng gana bongni ro kwbangma khe ri tongkha haini bagwi. Omo khe punno dalok kwbangma khe aswk tongkha omo bo hinkhe tabuk khe chwng khaklaigrana eko nai naidi moso rok bo haino thai tongkha kwbangma khe kosom jat hinkhe yang gangla bo haino kwbangma wngjak. Phalna haimani. Thaikha, bwthai kwbangma belai pi. Bwthai tongo. Eko. Video. Khakdi, khakdi. Tokti, ma tokti pai de, ula ula hwnkhe. Bajan thogo. Chukhor lai gana chwng tabuk oro. Torkha. Thena saka toro, yem de kanya chwngbo. Koto jat. Torkha ma khe. Aswk mankha thaichuk mo kwkhwrang kwkhwrang kheno muno mane late wngjak siko. Hwnkhe tabuk chwng chalai namo. Omo khe pi ri kutu takmani rignai sama thwini ri kutu ta duita khe tago bo oro. Mane duita mane jata rasta kolokma khe swngjak nani je bwswk khe kolokma sida haino hom hom wngjak hinkhe ang khe rignai takha hinkhe bo khe ri kutu takha ta hinkhe chwng rignai bai ri kutu milai phallai sinai hinwi. Atwi khe taklai khe ta hinkhe bo khe ri kutu rasui maya kho kolokma tabuk maya kho olo se manan kisa lerwi. Thaichuk chawi paina nai tongkha nai naidi chalai suka mar khe hinkhe omo khe muya hakhe twi pura kwchak kwchak ekdom kormo kormo.